Грамм. А калпаклар? Мандалар? Здесь они? Ваши аплодисменты! Тогда селягис. Е, мы пошли переодеваться. Миссис Анладан, ага. Анда ак калпакларым менен отура албетте. Рахмат сизге дагы бир кат сизни окутуучулар күнү менен, тарбиячилер күнү менен. Өзүмдүн урматтуу окутуучуларым мында отура тургандыр эле. Европа, сиз мында бетем сизди көрдүм, сиздин баарыңызга да үлкөндөр күнү менен дагы бир кат тебрик айтам. Мына ушундай рахмат. Абдрахман халкы ар убакыт ушундай актив болду энди бул. Бүгүн мына күндүз да болууна карамастан эле байтак киши келген. Киш менен мына азна кайларга эле повезло деп айтылган бул. Алар да кечке 5:00 6:00 экен концерттери. Шуга да карамастан жыйылышып келгенсиз. Рахмат бик зор. Эле биздин келечекте бик көп чараларыбыз болот. Жыйылышырбыз эле Алла берсе. Эле мына теги газетада өзүңүз билесиз бе? Эле статус өзгөрө, эле исем өзгөрө, эле өзүбүз өзгөрөбүз. Шуга күрө ак калпаклар деп миндидир эле улуттуруп силерде кыштай башкарганыбыз жок. Мына көрөсүзбү? Мәскәүлөрдө иши. Мәскәүдүн уртасында яшап, Буханын бетер чындапта шунда тууган. Эле ярар буларга кайсыздыр Мамадышта, кайсыздыр Татарстанда тууган. Эле аларга була тиги нечектер татар тилин унутмайды Мамадышта тууган ханым. Эбут Мәскәүдө яшап, мына ушундай талантка ия. Айтам бит, ахыр багып президент өткөргөн бүтүн бейрамдарда, бүтүн чараларда мына шуңа күрө аларды зурлап келүүбүз үчүн зур рахмат, кошунапта зур бакыйга. Кошан көрүйгө Мәскәүдөн келип мына ак калпакнын Майли Фатихованын концертин шулай бит. Уюштуруучуларга зур рахмат. Культура, управление культурага зур рахмат. Жетекчибиз мына айтып уздун бетинде Равиль Шугаевичка, Айдар, сиңа айтып рахматтардын рахматы. Ар вакыт кунакларына жогору дарежеде каршы алып, жогору дарежеде узатасың. Матур иттирип бүтүн ишти келе билесиң. Алар менен аларша, яшлар менен яшларша. Мәскәүләр менен Мәскәүләрше. Рәхмәт сиңа, шиңдә уңышлар. Менә куш алыйк әле. Шулар. Үзем инде газеттан буларак тагы беренче сүз әйтмей булдыра алмыйм. Алло. Подписка елның елында елда ике тапкыр подписка булып уза бит инде. Һәр вакытта беренче подписка ясаучылар, тәрбиячеләр, анан кала окутуучулар, үчүнчү урунда эле өзүмдүн коллегаларым, культура работниклары, алсы ичинде сизге зур рахмат. Сиз болбасаңыз газета болмой. Газетни жашатырга керек бит инде. Азыр инде интернет бар десек да, сайттар бар десек да. Раз инде мына эле газета турдулар Мәскәүдөн алып келип. Мәскәүдө мына Ринат Ибрагимов чыгара экен бул газетаны. Нишик инде ушунун туттуп, листать этип, матур иттирип, рәсимдерин карап, укып отурууга жетемисиң инде айби? Көзүңдү булай читиртетип деген интернетте отурганча. Дүрүс айтамбы? Газеттер Алла берсе яши. Шуңа күрө келечекте да Альметьевский вестник ичинде эле анын башакта 4 битли, башакта 2 битли болуп, нишик орун калай инде Альмет хабарлары чыга. Шуңа күрө ансын да окурсуз, бусын да окурсуз. Бизде бит эле 2 тилле элек. Шуңа күрө жардамыңыздан тошламасыз деп санасым келет. Анан тагын бир ар вакыт айтам инде алтын калем деген биздин бик матур конкурсубуз бар аби. Бизде школа молодого журналиста иштейт. Мына кимдин таланттуу балалары бар, салеттүү жазуучу окуучулары бар. Бар бит инде алар, эч нерсе болмасын. Мына башка райондорго бик көп келип, анда биздин мына газет жок, бастыруучу жок деп кайгыралар. Акча сурайлар бизден газетте бастырган үчүн деп. Биз мына келиңиз инде, басылыгыз инде, жазыгыз инде, сиздин мектепте шул жокпу, бу жокпу деп сурап алабыз. Мына сиздин баарыңыздар мында жыйылган фурсаттан пайдаланып, мен сизге ушунун менен да мүрөжаат этем. Біз енді исполкомның есігі алдында екі этажды зданияда отырамыз. Тіге ипотека шонда, Единая Россия шонда, сельхоз управление шонда, біз әкімдер білмей. Біздің есіктеріміз де сізге әр уақыт ашық. Өзіңіздің бір сөйлеушісі келген темаңыз жоқ ма? Бұлар әлі хаман кейін әлі өтті ме? Сұрайсыз сөздеріңіз жоқ ма? Бәлкі недедір, бізге де недедір өзіңіздің мұражағатыңыз, тәлептеріңіз барды. Газет бойынша бәлкі біраз сұрауыңыз барды. Йокма? Сұраулар. Айдар інім, сен бәрте күніше сөз айтып өтерсің. Үлкендер күні білен қытларсың. Үлкендер күні болды ма, Әліғат Рахманда? Болды ма? Қытлардар ма сізді? Бүгін бет шәхәр бойлап шул қатты қызыр байрамдар болар. Районлы дом культурада мұны бүгінгі сәғатлерді, шұр сәғатлерді өзі бізінің глава құтлы ауыл қызмет шәнлерін, ауыл шәнлерін құтлы.
Сәғәт дүрттәмін әлкәнләріні политехта жиялар. Ауыл жерінде дұлхар бақыт енді. Әлімін әкөптен түрген амындағы Әбдірахманда құрған ұшында болып қайтысым. Шол қарды күз Әрахманды біз енді. Мені тұған бір қалды айтам, Шәғәт Фақыразы үшқа шолай бейді. Барлық қолық есімінен. Барлық, мұнда туған, мұнда өскен, мұнда ешеген, мұнда енді ешеп, қайсыр районларға көшіп кеткен, барлық қалықлар ісімден тауын бір қатыр рахмат айтасы келе. Исен сауығына болсын, сәлемет болсын, бізді біру ердемінен ташылай көрмесін, шынки біздің мен әшінші түсік ауылығыз, мен қар бақыт қойағына басында сөйлейм енді, біздің дәрі резиновай, бұдайда кемеші өстік бейді біз, тротуарда еріп өстік, бүтін ұрамынлар бойлап, мына қойсы ауылда бар жәмәғат, мында бетен башқа ауылдардан, башқа райондардан келген қанымдарда отыра, шылай бет. Бір қойда да юк. Алланың рахмәті яусын барыңызға да. Сәләмәт болыңыз. Рахмәт, Ұланлық Мәдімовна. Қайырлы кеш, деп дәшәбіз өз тілімізді, татар тілінді. Қайырлы, ялғышырақ кеткен әлкеш деп кештетмәдіп тәлкінәйімі. Қайырлы күн, құрметті қонақларымыз, оқытушылар, тәрбиешілер, өзіміздің ауылдашыларымыз. Мына шы тәрбиешілеріні, оқытушыларына болашақ мейрамдары білен шын көңілден тәбірек етеміз. Біз мәдениет қызметкерлері болсақ, тағар уақытта бірге ішлейбіз, бірге іш алып барамыз сіздің білен, балалар білен ішлейбіз, оларны конкурсларға әзірлейбіз, қаменді мына шы ортақ жемішлеріміз. Анарсың енді біздің елге, республикаға шын татар балалары, әменде талантлы балалар болып, елге, республикаға пайдалы кішілер, шәхісілер болып формулашып көсәлер. Біздің енді түп мақсатымыз шол, әменде біз келешекті де шол ішіні алып барға тиештір деп ойлаймын. Мына бүгін оқытушылар жиылған, тәрбиешілер, мына менің айтып кетесім келесіз, қорап отырасыз да енді мына шы Москва, Мәскеуден келген артистларымыздың шығышларын. Біз енді мына шында отырып, алардан нендей де болса яңалық алырға тиеш, нендей де пайдалы кеңесшілерін тыңлап, анар сайында өзіміздің ішімізде қолдана білуге тиіштір деп ойлаймын. Һәм енді рәхмәт, бізді құрмет етіп шушы ауылын сайлап, шында келгендері үшін Мәскеу артистларына Найле ханым, сізге, түркімігізге ихластан зор рәхмәтлерімізді жеткіреміз. Не үшін дегенде, мен мынамда шіле башладым да, біздің түп мақсат еттіріп қойдық, ең бірінші шыратта шушында шеттен келген артистларының шығышларын ясарға, концертларын ұйыштыруға. Һәм енді менің бір тілегім бар еді, шушы мәдениет бинасында Мәскеу артистларының концертларын ұйыштыруға деп. Ішімнен ғана ойлайдым, мен айтам, Кристина Арбакайты келсе, Надежда Бабкина келсе деп, қызық болайды бет, енді солай бет. Өзі біздің ауылға келсілер, әй ма? Әйінді міне Аллаһ тағала бар бет, ол Аллаһ тағала бізге жіберді. Өзі біздің зор шәхістеріміз, зор артистлар, Надежда Бабкина, Марат Башаров уровеніндағы, шулар білен бірге ішлеп, бірге фикірлесіп, ішлеп жүруші Найле ханымның түркімін жіберді біздің ауылымызға, біз соған көріп ихластан шатпыз. Аларға ижады оңышылар тілеп қаламыз. Әменде алар жырларында да айтып кеттілер міне, біз дұғаларымызды оқып, башлаймыз күнімізді деп. Міне шундай матур фикірлер, матур сөздер, сіз әзірленіп біттіңіз ме, Найле ханым? Әзірленіп бітсек, қазір енді біз сөзіні Хайыр Фатиха білен сізге береміз. Рахмет етіңіз. Әдәр, бұны менің де өзінің ансамбльдан сізге рахметлерімізді білдіріп келе. Шындай жылы қаршы алған үшін, шәйлер әзірлеген үшін, шындай тәмілі іш пішмақлар. Вот прямо сразу почувствовали, что мы в Татарстане, да, рахмет сізге. Нәсіз тіледігі сізінің сүйдет торында біздің ноябрінің үшінде концертіңіз болашақ. Онда Марат Башаров та қатнаша, Ринат Ибрагимов, группа «Нана» сізге шындай вот афиша болсын. Вашему дому творчества и бизнес турнда даже тенья сова моя статья. Наверное, потому что в Москве у нас живет очень много, мы дружим с известными людьми. Вот эту газету выпускает под его команда Рената Акчурина, нашего известного хирурга. И дружим с его братом Расим Сулеймановичем Акчуриным, генералом полковником. Я вам сегодня все расскажу и вы все увидите. Рахмет айдар сізге. Айна ханым, сіздің мұнашы біләкләріңізді, сіздің енді мұнашы жеңел аяқларыңыз білен біздің мәдәниет ұйықтында, бинасында музей ашылырға көзі оңайында тұра. Келешекте енді біз музей ашылырға өлейбіз жетекшілерінің зор ертең білен. Сіздің...
Сіздің бұлдарыңызды біз Шушы музейға ең біріншілерден болып орнастырашақ. Біз рахмет сізге. Нет, очень почетно. Рахмет, а вы...